Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хыркассинче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ паттӑрсене асӑнмалли вырӑн нихӑҫан та пулман. Ҫак ыйтӑва татса парассипе ҫынсем такамран пулӑшу кӗтмен, хӑйсен вӑйӗпе асӑну хӑми вырнаҫтарнӑ. Валентина Степанова Шупашкарта пурӑнать. Ҫавах та тӑван ялне манмасть. Кунта час-часах килсе ҫӳрет. Ял-йыш та ӑна хисеплет. Валентина Николаевна тӑрӑшнипех кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене халалласа асӑну хӑми ҫакнӑ. Хыркасси ялӗнче ҫак хисеп хӑми нихҫан та пулман. Ваттисем ӳкӗнсе калаҫатчӗҫ. Пире никам та хисеплемеҫҫӗ, пирӗн упӑшкасем вилнӗ, атте-аннесем, аттесем вилнӗ вӑрҫӑра, никам та пире пӗлмеҫҫӗ те, курмаҫҫӗ тесе. Асӑнмалли вырӑн кунта ҫуккӑ вон, ак мӗн пур ҫаккӑ пур, доска. Валя туса панӑ. Кӑна та Валя тунӑ. Никам та ас илмест ӑна. Никама та кирлӗ мар, ҫесове та кирлӗ мар. Килсе те пӑхмасть. Ял ҫыннисем пӗр ҫемьери пек туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Асӑну хӑмине тума та пурте хутшӑннӑ. Сӑмахран, Николай Шаготов вӑрҫӑра пуҫ хунисен ячӗсене тупма пулӑшнӑ. Вот Шаготов Иван Данилович, атте ман. Вӑрҫа каяччен, ну, мӗнле каламалла-ха, ну, колхозра ӗҫленӗ. Агентра та ӗҫленӗ. Вӑрҫа кайсассӑн эпӗ кайхине так, вон районна хам ӗҫлеме пуҫланӑ. Все, суха тунӑ лашапа. Атте кайхине вӑрҫа карӗ те все. Тон шывӗ хӗрринче тӑрап терӗ. Вара аманса тухрӑм тесе ҫырнӑччӗ. Унтан вара каллах кӗретпӗр вӑрҫа терӗ. Вара мӗн тесе ҫавӑн хыҫӗнчен урӑх пересвет килчӗ ун, вилнӗ. Пропал ҫав шыв урлӑ каҫнӑ чухне, наверное, бомбить тунӑ пуль. Пирӗн атте тоже вӑрҫӑра аманса килнӗ. Вӗсем кайнӑ бомбӑрӑн тет. Пӗр кунта. Ҫак пӗчӗк ялтан 29 кил кунта пирӗн. Ҫак пӗчӗк ялтан кайнӑ бомбӑрӑн. Бомбӑрӑн кайнӑ те пирӗн атте ҫеҫ шыва килнӗ. Ыттисем пӗтӗмпех вилнӗ, вуннӑшӗ. Эпир хамӑрӑн паттӑрсене нихӑҫан та асран кӑлармӑпӑр. Вӑрҫӑ ҫеҫ пирӗн тӑнӑҫ пурнӑҫа урӑх ан пӑлхантартӑр, теҫҫӗ ялта пурӑнакансем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Вадим Владимиров.